Tonase, pemeda dulu Tonase, siapa? Oke, kita kembali lagi, pemirsa. Saat ini akan dilaksanakan satu tradisi atau ma'rata tuang-tuang. Jadi ini yang digantung dari Simbuang ini kelakkian, namanya tuang-tuang, pemirsa. Jadi sebelum jenazah dikasih turun dari atas lakkian, ini dikasih turun dulu atau dikasih putus dulu ini. Ini yang dibentang dari Simbuang ini kelakkian, namanya tuang-tuang, ya. Ya. Jadi sesaat lagi akan dilakukan pemutusan tali tuang-tuang atau ma'rata tuang-tuang. Jadi ia dako' te tuang-tuang, ia te pa'ratasan dao mai lakkian, la minala la patama duka baka to la. Na male lako to tongkonan tang Madampu. Na ia te tuang-tuang tuo napa, la patama duka baka, na dipadoalang, dennopi attu to tamanan pasang. La susi to. Terapal, den raka terapal. Nah, iya. Oh, oke, oke, baik, baik, den terapal ini, ta ambai jong dolo, namanya, ayo. Terapal. Misa' pa pale la tasira tai. Ia tu langi'-langi' jong pintu gerbang. La tabaraka jong mai, la tasira tai raka kumua, ko la male seti rokko na dilendu' bang mennalai susi bangsia to tama pasolo. Ia to tama ma'pasolo ta baru tapalilingi, langsung masuk mo di palangan jong. Manna tu la tapomelona sola nasang, la loraka tala jong mai, dikoraka talendu' bang mennalai dako. Ronnoi, ronnoi. Ronnoi, bagaimana itu? Mana kote adikku ne mina jo mai Timikai. La diala jong mai. Tugas mi opa to, parenta ni jong mai. Yo, buana laku mana ini tena. Yo. Jadi, adikku Pongoniar dako tanggung jawab kita male jong mai. Ia duka tenda. Siap-siap ke mai mai ke mangka taratai dong ite. Mangka pake marata nene ga. Oke, masih persiapan ini untuk acara pemakaman, pemirsa, dan saat ini sedang berlangsung prosesi marata tuang-tuang. Pemutusan tali tuang-tuang ini dari Simbuang ke Lakkian. Kenapa sebentar-sebentar berhenti, host? Iyo, karena kita ambil secara bertahap ini, setiap prosesi, bosku. Iya, jadi kita pisah-pisah. Ya, mohon maaf yang sedang menonton. Jangan bosan-bosan buka link atau pantau. Iya. Kita ambil secara terpisah, pemirsa, dari satu prosesi ke prosesi yang lain. Jadi ini kita di prosesi marata tuang-tuang ini. Jadi mungkin kita sambung saja nanti di acara mapaturun ini, mapaturun jenazah. Nanti kita lihat, pemirsa. Lumayan na to. Apa? Oh, iya to kandas niti pengora. Aja mo. Jadi ini tidak bisa menyentuh ke tanah, pemirsa. Jadi Umbatu ale mai, Ibu? Tuang-tuang ini. Umbatu ale mai, Mama? Kalau dilepas dari atas, katanya tidak bisa rapat di tanah atau tidak boleh menyentuh tanah. Ya, seperti itu. Umbatu baka? Oh, iya, gulungi te. Bisa aku mintu itu, gulungi. Lebih parah apa yang kota ya, gulungi. Iya, iko kini. Ini. Ya, kira komite lah, Toto, no? Dah, rampanan ni, Toto. Toi, Toto. Rampanan ni. Ya, langsung digulung. Ya. Langsung digulung. Marua tau si tarna aku ke male tau ma'kaburu'. Oh, iya ka bosku. Kondoran pi itu, kondoran bisa ba. Sini, Pak. Oh, ya. Oh, bisa. Oh, sedang berlangsung satu kegiatan atau prosesi ma'rata' tuang-tuang. Jadi ini tuang-tuang akan dikasih turun dari atas lakkian ini dan dikumpul di bawah ini. La, selamat pagi. Weh, Tato, jago. Umba te nase tu lai pa'paninna te tuang-tuang puna mende. Iya lako te tuona nasang mo te, lai patama baka to na dipadedalang. Na iate matena la di. Jadi siara butallang sola nasang, la den baka te la lili'na te ambomi, la mipopesalu te ambomi na manda' te mai rompona okoran, manda' te mai rompona rara buku. Iamoto na dikua ianna muane na okoi okoran diren. Sun, sun. Direnden tuang-tuang dikua na manda' rompona te mai okoran. Biasa duka nakua tau muane pi na disembangan bulo. Ia kumua, ia. Iatu kita Toraya inang tempo nene'ta pa na pada bang baine tu muane. Jadi, ianna di bahasa Indonesia iatu tempo nene' pa ianna bendan lan Toraya tu peran antara muane dan baine sama. Saba' den duka bangsia tu baine dikua balandatinna muane. Battuananna baine pa naokoi okoran muane, bahkan mandu kapua tu okoranna na okoran muane. Oh, jadi inang tempo nene' pa to. Den tu tondok, den tu tondok inang, ianna baine tu sipatunna tu siosso' tu okoran biasa iamoto na balinna tu langngan ke inang ta'pi na tangga'i kumua ta'pa na la bisa la baine la mpassanni tu passanan. Ia kumua lan lili'na Lepongan Bulan buda mo tondok tu nanii langngan pesalu te mai baine. la pa'puangan, la to parengnge', la kayu kalando, tadi pokadamo te mai buntunna sugi' ba'tu tanete ianan. Jadi, masiang sambu lako kita sola nasanga, tandana te mai basa nene'e, iatu sembangna bulo, den tu disembang situru' kendekna allo, den tu disembang lan lambunna allo, den duka tu disembang dannari lambe'. Jadi, situru' bayunna tongkonan, den tu nalingkai melambi', den tu nalingkai makareng, den tu nalingkai lanna pitukna bongi ke la dannari lambe'. Jadi, pantan tondok to, pantan den pesalunna. Iate kada rapa'mo kumua iatu la ra'tai anak tampakna.